Balsamo Sursurando. Naimbag nga orasyo, gagayyem. Isagutmi kadakayo ti sabali manen nga istoria nga inkam pinauluan. Prinsipio ni Tata Balsamo. Ditoy dramatayo, Balsamo Sursurando. Tata Balsamo, mapanta manen idiay sigud a pappapananta. Idiay inuman. Ket wen a. Ania pay ti sabali ngay? Ania oras a mapanta ngay? Uray alas 5 ti malem a, Tata. Mayat met laeng no rabiita a mapan. Adu ti chicks. Saanmo a pigsaan, Patilo. Amangan no mangngegnaka ni Tata Uto, ket idarumnak ken Inang Itay. Kaano aya sumangpet ni Apong Itay? Ta apay a ni Tata Uto ti kaduam ditoy balayyo? Mabayag pay kano ni Inang Itay iti napananna. Isu nga imbaonna ni Tata Uto a kaduak ditoy balay. Kasta kadi, Tata? Ay, agsapatoskanto a, Tata. Ha? Agsapatos? Ay, wen. Basta adu ti orderenta nga arak. Tapno makaaduta. Wen, danagmon aya. Siak ti makaammo, Tata Balsamo. Balsamo, sadino ti ayanmo? Adda itan. Sapsapulennakon ni Tata Uto, Patilo. Ala, mapankan. Tapno saannaka a makita ni Tata Uto. Ala ngarud, mapanakon. Urayenkanto idiay tersena ni Purina, Tata Balsamo. Apay nagladawkayo metten, Tata? Ken kasla nabambannogkayo? Ay, nakatugawto met ni Tata Uto idiay asideg ti ridawmi. Isu a diak nakaruar a sigud, Patilo. Ket ania ngay ti inaramidyo? Ay, limmagtoak idiay tawami a. Unayen ngay, naimbag man ta nasayaat ti panagdisso-yo. Ay, wen a, siak pay. Naruam daytoy, Patilo. Aglalo no makain-inumak iti araken. Aramidek amin tapno laeng makainumak manen kanakan. Ket mapanta ngaruden a, malemenyo. Oh, hi! Immaykayo met manen, Tata Balsamo ken Patilo. Wen a, ikkannakami man ti inumemmi nga arak, Sinaida. Ni Lucy pay ti serbidora ita, ngamin, adda ti sabali nga aramidek ita. Ha? Lucy? Wen, ti nakatakder ti counter a nakasuot iti red. Ay, unayen ti kasta a kawes. Nagkiting metten. Ania ti kunam, Tata Balsamo? Ha? Ay, awan, Sinaida. Pasensiaanyo ni Tata Balsamo, Sinaida. Talaga a bitter daytoy nga uncle-ko. Isu nga agingga ita, single latta. Sige ngarud, ta ibagak ken Lucy nga i-serve-na ti arak nga inumenyo, Tata Balsamo ken Patilo. Enjoy! Agyamankami, Sinaida. Ay, unayen dayta a kawes. Kasla naibusan ti lupot. Ay, unayen. Ket kakasta met a kawes ti uso ita, Tata Balsamo. Kadaanankayonto met ngamin. Ania? Oh, adtoyen ti arak ken pulutanyo, Balsamo. Mala, idissom latta ditan. Dikan umasideg kaniak, miss. Makipagayamak laeng kadakayo. Diak met mangmangan ti tao ket agtugawaken ditoy abaymo, Balsamo. Ay, unayen daytoy a babai. Nagadu met a reklamomon, Tata Balsamo. Nagpintas ken sexy ni Lucy, Tata. Agpakipotka pay laeng met idiay. Patilo? Ania daydiay, Lucy? Mabalin kadi nga umaliska diay maysa a lamisaan, ta suluek man ni Balsamo? Ania? Umalis? Ay, ket wen a ngarud, no isu kayatyo. Umalisak, a. Na, ay, saanka a pumanaw, a, Patilo. No kayatmo, siak laeng ti pumanaw. Sika ngarud ti kayatna, Tata Balsamo. Unayka metten. Sige, ta agsangokayo nga aginum. Ditoy a kumbanger a lamisaan. Ay, basta saanka a pumanaw, Patilaw. Dikay kadi madanagan, tata. Umalisak laeng met dita maysa a lamisaan. Ala, panawankayon, Lucy, Tata Balsamo. Basta! Aginumka pay, Balsamo. Nabartekakon, Lucy. Diakon kabaelan ti aginum. Ala ketdin. Saanka unay nga umasideg kaniak a Lucy. Agin-aginka pay laeng dita, ket ammok nga isu ti kaykayatyo a lallaki ket. Ne, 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 ne. Apay nga ingatngatom ta miniskirtmo, Lucy? Ay, saan a nasayaat ti kastoy. Ay, agawidakon. Patilo! Ala, di met sumungbat. Patilo! Nagawiden ni Patilo, Balsamo. Ania? Nagawiden ni Patilo? Ay, no kasta, agawidak metten, miss. Saan pay. Ag-enjoyta pay met a. Ay, saan a mabalin. Ag-enjoy nga. Balsamo. Ne, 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 ne. Apay nga ingatngatom ta miniskirtmo? Ken, ne, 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 ne. Ikkatem met ti butones dayta blousemo. Ti kunam, nabartekak, Lucy. Ay, saan. Ammok pay laeng ti ar-aramidek, miss. Ammom, Balsamo, ammok nga kayatmo met laeng. Na, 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 na. Ay, dinak arakupen a. Ay, pangaasim, Lucy. Arakupennak met a, Balsamo. Ay, saan. Ay, nagloko daytoy a babai. Ay, tumarayak sa met, eh. Uray nabartekak, kabaelak pay met ti tumaray. Ay, talaga, diak magustuan ti kastoy a pasamak. Maysa, dua. Saan a masapul nga agbilangka, Balsamo. Ala ketdin. Ay, tallo. Taray! Balsamo, bagay! Taray! Ay, nagloko daytan nga Balsamo. Intarayannak metten. Sadino ti naggapuam, Balsamo? Apay a saanka nagpakpakada kaniak, ha? Imbilin ni inangmo iti nga kaduaenka. Ngem naglibaska gayam. Napan pay a? Ay, dita laeng ayan da Sinaida, Tata Otto. Kunak ngamin ket a nagkuyogkayo manen ken Patilaw. Nakitak laeng a limmabas ni Patilaw iti kalaban. Idi kuan, naawanka metten. Salbag daydiay a Patilaw. Imbatinak pay laeng met nga agmaymaysa idiay inuman. Ngannganidak rinames, Tata Otto. Aya, dayta kadi ti epekto ti arak kenka, Balsamo? Rinames nga ibagbagam dita nga. Pudno ti ibagbagak, Tata Otto. Uray no nabartekak, ammok a ngannganidak rinames. Diak ammo kenka, Balsamo. Asino koma ngay met ti mangayat kenka iti kasta nga itsuram? Pudno ngarud ti imbagak, Tata Otto. Adda kadakayo a, no saankayo mamati. Sika ti lalaki, sika ketdi ti maramesen. Awanmon, Balsamo. Ulawmo la dayta. Diay kunakon, Tata Otto, no saankayo a mamati, saan laeng. Ngala, aglisigkayo, tata, ta umunegak. Kayatkon ti agilad. Naimbag nga agsapam, Tata Balsamo. Kumusta ngay ti turogmo? Nag-enjoykayo kadi met laeng ken ni Lucy? Nag-enjoy nga ibagbagam met dita. Salbagka talaga. Imbatinak pay laeng met idiay inuman idi rabii. Ket wen a, ta busy kayo met ken Lucy. Diak met kayat a maisturbokayo a. Ammom, Patilaw, ammom, Patilaw. Ngannganiak narames idi rabii. gapu iti inaramidmo. Unay ket ta ngannganin a ramesen ngay. Marames kano, Jo? Unay ay? Apay nga agkatawaka ngay? Ania ti nakakatkatawa iti imbagak? Kapoykayo ngarud a no kasta, Tata Balsamo. Ay, agtalnaka man, Patilo. Ta amangan no mapateltelangka. Unaykayo met ngamin ngay. Tultulongankayo la ngaruden tapno makaasawakayo. Ngem kumapoykayo met no chicks ti pagsasaritaan. Ay, saan a basta-basta ti inaramidmo kaniak idi rabii, Patilo. Ammom la ngaruden nga ay-aywanak ti virginity tapno nasin-awak a sumango iti altar no addanto ti maasawak. Ngem kasdiay ketdin ti inaramidmo, pinanawannak ketdin. Ina met, Jo. Saan nga uso ti kasta itan, tata. Nasin-aw nga. Unay ngay. Lalakayanka la ngaruden, Jo. Nagadu pay la nga ammom met. Kalantanganka la ngaruden. Alagaan pay la ti virginity met. Ay, unay ngay. Naungkelkanton, dika pay la nakaraman. Unay ay, Tata Balsamo. Ania? Apay ngay nga saan metten nga um-umay ni Balsamo ditoy, Patilo? Diak ammo a, Lucy. Isurom man kaniak no sadino ti balayda ta apanko man sarungkaran. Ania ngay ti kasukatna, Lucy, no isurok ti balay da Tata Balsamo? Kasukat? Ket wen a. Adda a ti kasukatna. Ania ngay ti magun-odko no isurok ti balay da Tata Balsamo? Sige, ilibreka ti lima nga bote nga arak. Ha? Dayta laeng? Unay, nag-cheap metten ngay no kasta laeng, Lucy. Ania ngay ngarud? Ammomon a, sika met. Unay. Ni Balsamo ti kayatko, Patilo. Isu nga isurom kaniak no sadino ti balayda, wen? Apay pay laeng nga ipilitmo aya ti bagim kenkuana? Dinaka ngarud kayat ni Tata Balsamo. Ket ania koma ita? Addanto met laeng, Patilo. Adda sumungad a balasang, Balsamo. Ha? Kasla ni Lucy met, Tata Udtaw. Ah, Lucy? Diay ngay ibagbagak kadakayo, angan-nganiak narames idiay inuman da Sinaida. Ah, nay, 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 nay. Nagpintasto pay, Balsamo. Ania koma ita no napintas, Tata Udtaw? Agbagaykayo a. Ay, diak kayat ti babai a kas kenkuana, Tata Udtaw. Gumarampang met. Ti kayatko, di Maria Clara ang dating, Tata Udtaw. Ania? Maria Clara mo a sasawem dita? Manmanon ti Maria Clara ita? Magdalena ti adu. Kalapating pagattumeng lang ang lipad. Ay, agtalnakayo man, Tata Udtaw. Basta siak, agsapulak ti Maria Clara a manugang ni Inang Itay. Balsamo? Balsamo? Ay, unayen dayta a Lucy. Nagpuskol ti rupana nga umay pay laeng ditoy balay. Kalpasan ti inaramidna kaniak. Rummuarkan a, Balsamo, ta inka kasarita. Ay, saan. Diak kayat, Tata Udtaw. Dakayon ti makisarita kenkuana no kayatmo. Ala, inka kasaritan, Tata Udtaw. Armem no isu. Ania? Ay, inka ketdin. Tapno malpasen. Ala, inkan. Naimbag ta nagpakitaka kaniak, Balsamo. Apay ngay, saanka metten a mapmapan idiay ayan da Zenaida? Ay, naglokon. Ta saludsodenna pay laeng. Oo, nagulimekka met, Balsamo. Ay, Lucy, dimon saludsoden. Saan kadi pay a nalawag kenka? Mano aya ti kayatmo, Balsamo? Bayadanka. Maysa a rabii laeng met. Na, ay, saanak a bayaran, Lucy. Agawidkan. Diak kasapulan ti kuartam. Makipurdiak lattan a no kayatko ti kuarta. Ania ti kayatmo, Balsamo? Kastoy kadi? Na, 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 na. Kastoy kadi, Balsamo? Apay manen nga ikkatem ti butones ti blouse-mo? Amangan no adda ti makakita kenka, ket panunotenda a gungundawayanka. Nagarteka met unayen, Balsamo, kasla saanka a lalaki. Ay, ket wen met a. Adda ti prinsipio, Lucy. Isu a sika, agbalbaliwka metten. Apay, saanka a mabuteng iti kasta nga ar-aramidem? Talaga kadi a dimo kayat, Balsamo? Ha? Na, ta ituloyna pay laeng. Ibutonesmo man ketdi dayta blouse-mo ken skirt-mo. Apay, awan kadi ti respetom iti bagim, Lucy? Ammom, no kayatmo a respetuendaka iti padam a tao, respetuem pay ti bagim. Saan a nasayaat ti kasta. Nagasatka a, ta saanak a managgundaway a tao, Lucy. Ta adda ti petpetpetak a prinsipiok iti biag. Saan a gapu ta sika ti umas-asideg kaniak, ket gundawayanka metten. Ay, saanko a maaramid dayta, Lucy. Isu a pumanawkan, pangaasim. Bueno, gagayyem, dita manen ti naggibusan ti maysa nga istorya ditoy dramatayo. Balsamo Sursurando! Agyamankami iti inkay panangtarabay.